Witajcie na moim vlogu i jestem tu dzisiaj. Patrz, deszcz. No i musimy się pobawić kałuży. No i taka jest kałuża. Jestem moimi kumplami, no i będziemy się teraz bawić. Widzicie, po moim skrócie. Dobra, no i gotowe. Dobra. Polecam. Wszyscy na wsi widzą, a ja polecam. Tak wygląda zabawa z kumplami. Jeśli spadnie deszcz i będą kałuże, weźcie najlepszych kumplów. Żeby to widziało, a tym spadnie deszcz. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Spadnie deszcz. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears